Taona nei masang kati na. Aban chu program ho in sim ti ti ding kan ti. Pathen lungset a chan jal uvin tunin i phat ho hi hung hung tauvin. Hijeh chun Pathen koma program ho jouse handoh taona khat nei kati a, kati. Ka Pa hingjing ka Pathen, Amen. Ka Pakai, na lungsetna jal in ka hinkho teimei tabang jong le nei koipeh uva, tuni a. Pakai ka hinkho uva dinga kipana thanopna thah ka nei thei diuvin. Tuni a program a jao ding ho jouse le Pakai nangin na dinpi a chuteng le. Amen. Pakai, chihna themna na peh a, ka seidoh diu, ka phondoh diu ho hi, nangma loupina theina dingin jong, tunia kimangcha ho, item la ding ho jouse in din phat mang ding ho jong le. Ateng le Pakai, chutabang a oi chikina, hung kalsong ho jouse nangin, phattheina boh a chule, nangma Lhagao Theng in dinpi diuva, ka phat ho jouse keiho hi, na khut thenga in lhandoh chunga chu hung pu. Nazareth Jesu min thengtah a pat na koma ka hung tao ahi. Amen. One, two, three, dance, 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 dance. One, two, three. One, two, three, cut. Hello, three, na. Tuni taokhomna iti ding le. Ei, leiset a dinga hi, Christian chate, Pathen chate dinga hi taona kiti hi most powerful kiti na. Taona kiti hi thil jouse abol thei hi, taona thahat dan hi. Tua eihon foreign ahilou le, country ahilou le, artificial mi thal iti te ho jong hi, i kichat nge. Ahinla chu sanga thanei jo chu taona kiti hi na. Taona chu ijakai bol thei hin. Taona kiti hi, tuni hiche program kan hi, kan ja ahin. Akipah mama jing e. Hiche chu taona program, an ngol a taona kiti hi na. An ngol a taona hung kiti teng le. Iti ham, kinepna khat hi kanei hi. Hiche a chu hung kalson e. Taona iti teng le, nangho jong le, suk kei diu hin, hijongle, keima experience khat na chun. Taona iti teng le, sei tun, mi khat dammo, ahilou le, mi khat mun gamla tah a um ho, sum le pai nei le pon thei ho a, kithopi jou lou, na ile te taona hi, ima jouse hi bol thei. Pathen apatna ho chu na. Chu abul, eilha loi jin, kho hung va lha pai ding ahitai, ati le Jacob in la, phatthei neiboh lou sea kalha lou hel ding nahi, ati. Chuphat in aman jong ajah a, namin ipi ham, ati le aman, Jacob ahi, ati. Chuin aman, nangma min Jacob kiti lou ding, Israel joh nahi, nakiti ding ahitai. Ajeh chu nangma Pathen toh kibot in jong nahat in, mihemte jong nahin jo ding ahi, atipeh e. Jacob in jong adongin, namin ipi ham, lungset tah in eiseipeh in, eiseipeh teitei in, ati le aman la hitia, hiti pia chu ipi dinga kamin eidoh ham, ati. Chule, hikom a chun Jacob chu phatthei aboh tai, Pathen in phatthei sem diu, phatthei eiboh tauhen. Lei hina hatai na ding, Satan thepna aha jing e. Lhagao mang ding ka gel ding, mihem ogin eimil se. Telou tolou hung tam nante, tuni san tin hung go jute. Lamsuh lamto jot jing nange, Pakai na cross lhasuh poi. Pathen tah kanei ve, kihon vang, ijong Pathen in vang, nachunga phatthei apoh intin, phatthei ana chan ding ti kakinem in, nang jal le jal Pathen thangvahna kapen, Pathen in dam le. Tua hi bu kaneh pan diu ahitan. Hichun kagil akil lheh jeng tan. Check, check, check. Check, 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 check. Full fasting here, full fasting. Cham khat hin cham ni. Sot ta lou de. Ni ting. Tuinam. Tuinam pi. Tuinam mo me chu.